6 November 1996 bisi ATTF rok TSR bodolno chopropjak phuru ATTF no manya wngwi Tiprasa kamio thangwi thamchi phunugwi butok khaimani, silai bai kokmani, nokhok sokchapmani TSR First Battalion ni sengkrakrok aphuru langma sachu langmani khoroktham Tiprasa takhuk Niranjan Debbarma, Swapan Debbarma tei Hiramoni Debbarma song. Srangsalo Sodor North Kotna kamio borok sak bedok langmani bisi 23 kama salno muitu khailaikha tei mangthong kailaikha INPT Sumili Valley Amchai Motha. Tinini simi bisik 23 swkang, 1996 bisini 6 November, tabuk phano pogwi manlaiya kho. Sodor North ni Kutna kami amchaini takhuk tei bukhuk song silaini khorang, lukurok chirik morok wnglaimani khorang, kaplaimani khorang, nok khammani khorangrok. Sakha khe tabuk phano muito manjaklai kho, tabuk phano khorokni kolomtwi yakungo kwlaijaklai kho. Patimung 1996 bisi 8 November, TSR First Battalion ni sakao ATTF ni themrangni adongrok chopropmung khaiphuru ATTF ni adongrokni langma cholangmani. ATTF rokno manya wngwi TSR First Battalion ni adongrok atumsano Sodor North ni Kutna kamio thangwi lukurokni nok huk sokchamani, butok khaimani, silai batham bai kokmani patimung bai khoroktham Tiprasa takhuk songni langma arile, khoroktham Tiprasa takhukrokni langma ari langmani, langma ariwi thangmani phwrwngwi tongnai takhuk okra Niranjan Debbarmani, class 12 o swrwngwi tongnai takhuk Swapan Debbarmani, tei langma cholangmani college o rwng swrwngwi tongnai takhuk Hiramoni Debbarmani. A kha ruwailaimani a muktwirok tabukbo pogwi manlaiya kho Kutnabari amchaini takhuk tei bukhuk song. Srang salo borok sak bedok langmani bisik 23 pungma salo haino hai simalwngo thangwi holong thai kailaiwi, khum yapharlaiwi muitu khulaikha, patimungno sejaklaikha, kha dujaklaikha amchaini lukurok. Pandano luajikha INPT Sumili Valley Amchai Mothani takhuk tei bukhuk songrok. Tabuk khwnadi, a salo tam tam wngkha, bahai khe kokjakha TSR First Battalion ni adongrok bai. Sai khwnarikha INPT ni tangkra Robindra Debbarma. Tini bai 23, 23 bosor chwng tini oro Niranjan, bo khoroksa assistant teacher, Sopon, bo 12 bo pori tongo. Aboni pore chwng thaisingo khlai phailaikha. Chini takhuk Hiramoni bo khai MBB College ni second year ni student tongmani. Tini hai salono 23 bosor swkang o khoroktham siklarokno TSR ni First Battalion ni Chachu camp, Chachu outpost ni, orthat camp, TSR camp ni juan rok bongno rombui emon omanobik khe bwtharkha, emon selema singsa khe bwtharkha. O hayungo amo hai khe kebono bwtharwi manya, jeta human violation khlaikha abo. Kwthang rombui buphango rabwi khaui tola horiui aboni uklogo se borokno guli khai bwtharo. Tabuk jora 23 wngkha. 23 bosorni pore bo tak porjonto borok bichar manya kho. Na nogo chakri mano, na nokni borokno kunu saijo khlaijago, mungsa phano khai rijakya. Sudu abo simiya. 6 tarik November 1996 o mo Kutna Para, Chintaram, Esra ekdom jotono thapla khai khiba, sogwi khiba. Othocho a jorao chini Tripura ni Mukhyamantri hwnkhe Dosoroth Deb. O nok sokjak kha, borok bwswk jora twi bujak kha, aboni pore bo oro bo kunu todonto chwng khlaijak liya. Boni bagwino chwng tini hai salo belaino chini bwkha khakamu, chini bwkha kosom, je o borok aswk bwtharjakmani porebo chwng tak poino kunu justice maya kho. Boni bagwi chwng justice bo naio. Ebong omo hai khe Tripura rajyo tang situng, Tiprasarokni sakao omo hai khe tai ta soprop situng, TSR rokbo bujina dorkar. Borok jehetu rashtroni bahini, rashtro bahini wngtwtwi rashtriyo sontras je khaimani, obo kaisa tamni songbidhan break khlaikha borok. Ebong bongni omo tabuk porjonto borokno ontoto chakri thangmani yagulo phano sothik todonto khlaiwi borokno ontoto jelo danan dorkar, borok butharmani karone. Boni bagwi chwng tini oro o jotono lukurok oro tini manjak phaikha, Ratish Tripura, Ranjit Debbarma, tei onek oroni chairman, local chairman rok, chini INPT ni chairman rok phaibaikha. Chwng teibo naio bepok hare jotono ontoto oro mo salno kha kosom hisabe palaina dorkar. Sodor North Gotnabarini a kotor patimungno tabuk phano pogwi manjaklaiya amchaini lukurok. Tabuk phano kirima hapjaklaio, tabuk phano swlwkma chajaklaio. A salni muitu khaimungni pandao a bagwino kwbangma amchaini takhuk bukhuk songno phai manjak phaimani nukha tei borokno borom yapharma tei khakchangma yapharma pandao phai manjak phaimani nukjakha. Bureau Report, Kok Tripura.